Buenos días, maestro y compañeros. Mi nombre es Rodrigo Barrón Rojas, de la Licenciatura de Educación Física y Ciencia del Deporte. El día de hoy les voy a presentar otras técnicas de relajación y motivación de la materia de Psicología del Deporte. Hoy les presentaré la técnica del bosque. Dicha técnica consiste o tiene el objetivo de relajar a la persona haciendo que imagine que se encuentra caminando en un bosque. Y esto lo veremos a continuación. Esta técnica se llama la técnica del bosque. Para poder comenzar, te vas a acomodar de la forma más cómoda posible para ti. Ahora vas a comenzar a respirar 3 veces profundamente. Cierra los ojos. Ahora vas a empezar a respirar de forma normal, como lo haces diario, tranquilo, relajado, de forma normal. Y ahora vas a comenzar a imaginar que te encuentras en un bosque con un clima perfecto o agradable para ti. Y después vas a comenzar a caminar en los senderos de ese bosque, lentamente, poco a poco. Vas a comenzar a ir admirando la naturaleza y escuchando los animales del bosque. No hagas caso a los ruidos externos. Concéntrate en esa caminata agradable por el bosque. Siente cómo se escuchan los animales del bosque, cómo se siente el clima, agradable, confortable. Y a lo lejos vas a observar un gran árbol, el cual llama mucho tu atención. Y vas a comenzar a caminar hacia él poco a poco, lentamente, siguiendo admirando la belleza del bosque y escuchando todos los ruidos de los animales. Ya que has llegado a ese gran árbol, vas a comenzar a admirarlo, a sentirlo. Y después de un rato, te vas a sentar en su base y vas a comenzar a pensar en la vida, en todo lo que has hecho, las cosas buenas, las cosas malas. Y vas a pensar en todo lo bueno y lo malo que has hecho, que ha pasado en tu vida. Sientes que te conectas con la naturaleza. Sientes ese clima agradable, confortable, que te tranquiliza. Y poco a poco sientes cómo te estás conectando con todo el bosque. No hagas caso a los ruidos externos. Concéntrate en ese clima agradable
y en los ruidos que se escuchan en el bosque. Después de un rato te vas a quedar dormido ahí en el bosque. Ya que te sientes muy tranquilo y relajado. Y ya después de mucho tiempo, despiertas vuelves a admirar el árbol, te sientes más tranquilo y relajado por haber conectado con la naturaleza. No hagas caso a los ruidos externos. Y poco a poco te vas levantando y comienzas a caminar lentamente por los senderos del bosque. Sigues sintiendo ese clima agradable y confortable y esa conexión con el bosque. Y poco a poco vas sintiendo que estás aquí, en este momento, en este cuarto. A la cuenta de 10, vas a abrir los ojos lentamente. 1, 2, no hagas caso a los ruidos. 3, 4, vas a ir moviendo las manos lentamente. 5, vas moviendo un poco más tu cuerpo. 6, comienzas a acomodarte ahí en tu lugar poco a poco. 7, vas sintiendo que estás aquí, en este cuarto, en este momento. 8, 9 y 10. Vas abriendo los ojos lentamente. ¿Cómo te sentiste? Relajado. Excelente. Muchas gracias. Esto sería todo por la técnica del bosque.